Эшшо арганэн шудо но кылбуръёс верало. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь пичи усточиос милям телеканалэнымы радъям «Ёрос кизили» ӵектосэ туэ кыкетӥзэ пырисько ни. Мон малпасько, тросгес пиналъёсты поттыны кулэ сцена вылэ, мед соос быгатонлыксэс мед возьматозы, мед кырӟаны но, эктонзэс но, шуом озьы. И мон туж шумпотӥсько, что тӥни таӵе конкурс ялэмын. Ӵектос котькуд ёросысь пиналъёслы удмурт луэмзэс возьматыны луонлык сётэ, пиналлэсь мылкыдзэ бурдъя. Быгатонлыкъёссэс пичи кизилиос ньыль ӧръёсъя возьмато: эктон, кырӟан, кылбур лыдӟон но крезьгур инструментэн шудон. «Ёрос кизили» радъяськемъя валамон луиз: пиналъёс тросгес кырӟаны но эктыны ярато, нош крезьгуро инструментэн шудыса пырисько искусствоосъя школаосын дышетскисьёс. Куке жюри ӧй вал, мон ас поннамгес шудӥ, мыным спокойногес вал. Нош дунъясьёс сярысь ке, туэ вань усточиосты ӧнерлыко жюри дунъя. Кылсярысь, эктӥсьёсты видео пыр учкыса быръё «Айкай» театрысь артистъёс. Бырйыны туж шуг. Ну, кызьы бырйим? Удмурт шӧмзыгес мед луоз движениосазы. Сэре синмаськон со котькытын кыскегес ас палазы, озьы ведь. Кин муспотонгес потӥз, соослы бырйим ини. Пиналъёс пото ке, соослы сётӥське кыӵе ке но дыр, и со куспын соос возьматыны кулэ асьсэлэсь, ну, сётыны мылкыдзэс, и маин ке но милемыз басьтыны кулэ. Вот кыӵе пиналъёс милемыз озьы басьтӥзы, шуод-а, мар-а, эктонъёсынызы, мылкыдынызы. Кудӥз милемлы, соизэ ик быръим. Котькуд ёросысь кизилиез ялозы куартолэзе. Соос пӧлысь тужгес но устооссэ инвожое бадӟым концертэ люкалозы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».